Mbĩa kana athũkũmi onthe generally ma kaunti ya Masakũ, na nũndũ twĩ na ũmwe woo, tenda ũmũnenge ĩvinda nĩ kenda atũtavye maũndũ aa o kĩlekanjo tũmanye ĩla tĩkwasya maũndũ ma budget, ĩla tĩkwasya matakĩtalĩ nĩmekwenda promotion, ve angĩ maandĩkĩtwe tu maũndũ ma contract. Nĩ maũndũ meva ala meũtuma ĩndĩ andũ mekala matenda kũthi wĩanĩ, angĩ nĩmakomete, angĩ mena matĩsya, nĩtĩũkoma ketha silikalĩ ndĩtwĩthw'ĩke kana ketha maũndũ fulani mayĩĩkwa. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩnaũthokya wĩthĩwe naitũ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ũmũnthĩ. Tũtũmĩe woni kana ĩkũlyo yaku nambanĩ 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ngalĩkonĩ ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, na ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩnaũthokya, na yu nĩenda tĩmũthokye mũeni witũ atũtavye ĩsyĩtwa yake mbee wa kwambĩlĩlya ĩndĩ ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Nĩ karibu, kethya mũsyaĩĩsya nĩ kenda tambĩlĩlye kĩlungu. Asante, Madam Caro. Kwa masyĩtwa nĩtawa Boniface Mitambo, na ninyie mũnini mwene kĩvĩla wa Kenya Union of Clinical Officers nthĩnĩ wa Kenya yonthe, na kĩvalonĩ kĩĩ kya Masakũ, ninyie mwene kĩvĩla kana chairman wa Kenya Union of Clinical Officers nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Okay. Na ĩndĩ mũndũ wĩ Mitambo, nenda tambe kwĩtĩkĩlana, eka nambe kũkethya waamũka ata, kũla uma kũilyĩ ata, na mũendee ata? Kũla twauma tũendee nesa, na no tũendee na no tũtũngĩe Ngai mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa kwĩ maũndũ maingĩ maendee, lakini kĩndũ kya mbee, nũtũnengete kwĩntha tũtonya kwĩntha tena ĩvuso yĩĩ ya kwĩntha tena thayũ, na kwĩntha tũendee na kũhudumia wananchi. Yes. Ĩkũlyo yakwa ya mbee, we nĩwambie kwĩw'a kana athũkũmi ma kaunti mena monyungunyĩsyo maingĩ, kana kĩĩ tĩũweta vaa no kĩndũ ta plan kũweta, kana ũw'o nĩ wĩva? Madam Caro, kĩndũ kĩla kyethĩwa namina kũweta ta nĩ mũteti, kana ta ala tũmĩtaa nthĩnĩ wa labor movement, unionist, nĩ nthĩnĩ wa Masakũ, nĩ ngamie ngalĩkonĩ ya ũiiti, ĩla tũmĩtaa nĩ clinical officers. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩona maũndũ mana nthĩnĩ wa Masakũ na also at the national level, na mũno mũno nthĩnĩ wa vaa Masakũ, ve maũndũ mana twĩthĩĩtwe twĩnananĩsya na silikalĩ ĩla tũmĩtaa the side of the executive. Nũndũ nĩ silikalĩ yĩnthaa ĩna different arms. Ve ĩla tũmĩtaa the executive wing, na ve ĩla tũmĩtaa the legislative wing. Yu kĩvalonĩ kya county twĩnthaa na ĩla tũmĩtaa judiciary. Na ĩtwĩthĩĩtwe twĩnananĩsya na ĩla arm ĩno ya silikalĩ ĩla yĩtawa executive, nũndũ wa kwĩthĩwa ve maũndũ mana ala makonetye ithyĩ ta athũkũmi ma Masakũ, na mũno mũno nthĩnĩ wa mũvĩanĩ wa ũiiti. Na ĩtwĩthĩĩtwe twĩnanĩsya, na ũkethĩa tũvikĩa kwĩntha twoka tũkavika vandũ tũketĩkĩlana kĩĩ kyaĩlĩte kwĩkwa na kĩĩ kyaĩlĩte kwĩkwa. Lakini ũsyĩthĩa nũndũ wa some other factors ila of the executive kana twaatĩĩa nthĩnĩ wa the county assembly, ũkethĩa vena ũnyivu mũno mũno tweka ngalĩkonĩ ya mbesa, of which nĩtwĩsĩ mbesa itevo ve maũndũ maingĩ matatonya kwĩntha mayĩkĩka. Nĩ kenda matinthe makwanĩsya ila tũsyĩtaa grievances, kana issue ila tũvikĩe kwĩntha ti table. Kũu nĩ kyaw'o, veo ngusanĩsyo, yani veo andũ aa mayĩĩa mana. Na nĩnĩsĩ ũmũnthĩ, nĩnĩsĩ last week, chairperson wa Eastern Region, mũndũ wĩ Ruth John, nũnaisye kana ũmũnthĩ meĩtha vaya na bado me andũ county assembly kyaikiw'e kwa wingĩ wanakuja kwa sababu mekwĩna mĩatĩanĩo kana menda kwambĩĩsya mũkomo nũndũ wa kwasya meenda mbesa. Nĩwatũtavya mathĩna ma mbesa mekw'o nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ na kũĩvwa. Yu ĩla weea mũndũ, "Nĩnthũkũmaa kauntinĩ ya Masakũ, lakini tũyĩvawa kana tũyĩvĩtwe kana twĩna maũndũ fulani," nĩnĩsĩ exactly twĩthĩa atĩ address the governor. Na yu nũndũ mũsyaĩĩsye vaa na nĩwĩthukĩĩsye, nĩenda ũtũelesye, we yu ta wĩ ndakĩtalĩ, ti kwenda kwasya ona yu mũitĩsye o kũkoma, ve ũvinda mwakomie. Na gavana nũtonie alikĩlĩla na asya maũndũ nĩmekwaĩla. Ketha nĩmaĩlile, nĩnĩsĩ mũisyoka in the streets. Nĩ kyaũ kyaendeeie? Yeah, actually, Madam Caro na mũsyaĩĩsya, tivikie kwĩntha tũineena mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, ma clinical officers nthĩnĩ wa Machakos County na across the country, twĩ mũthenyanĩ kana twĩ kyumwanĩ kya kelĩ kya maatĩanĩo kana kya mĩkomo. Na also nurses sitũ nivikie kwĩntha inambĩĩe also mũkomo woo kyumwa kĩthelu. Kwoou kyumwanĩ kĩĩ nakyo nĩndĩ malikile kyumwanĩ kya kelĩ. Na no nĩsĩ ala tũmetaa also the medical officers nĩmatonya kwĩntha meona o issues ma presented before the government. Na twaisya kwĩ ĩtina nũkwĩsya ĩthĩa nthĩnĩ wa Masakũ County, no twethĩĩtwe na maandamano. Ndũlilikana ĩngĩ mwei mwaka wa 2023, nĩtwethĩĩtwe na maatĩanĩo na 2024. Lakini waisya 2025, twĩta tũnaenda twĩna mĩatĩanĩo ĩsu mũno nthĩ mũno mũno nthĩnĩ wa kĩkalonĩ kĩĩ kya Masakũ. Na waisya nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ yonthe twoka tũkekala nthĩ, nũndũ ĩla twanengane ĩla ĩtũmĩtaa strike notice, yĩnthaa ĩkuĩte kana ila tũsyĩtaa grievances sitũ, kana maũndũ ana ala tũkwenda silikalĩ ĩvike kwĩntha ĩtonya kwĩntha ĩyĩanĩsya. Na nthĩnĩ wa maũndũnĩ aa amwe nĩ kana kwĩthĩwa mĩsaala, wĩtũ na ve ĩvinda yaseleawa, lakini yu ĩyũseleangwa mũno ũsu. Ve syĩndũ ila ingĩ tũsyĩtaa kwambatĩlw'a ndĩvi kana promotion. Na ve ila ingĩ tũsyĩtaa collective bargaining agreement, ila syĩnthaa ikuĩte kana nĩ mawĩtĩkĩlano ala twĩkalĩte nthĩ tũkaandĩka na silikalĩ, nĩ kenda silikalĩ ĩvike kwĩntha ĩyĩanĩsya. Kwoou o kĩthemba kĩla waweta, ve ĩvinda twookie twakomana na governor, na twakomana na silikalĩ yake, mo department ya health, na vala the head of the public service, county secretary, na public service board. Atwoka twasisya mo maũndũ aa tũmaetete nĩmatonya kwĩanĩw'a ĩvindanĩ yĩmwe. Na twoka twasisya na twona, tondũ no tĩsĩ, ona wĩ ta mũsyai, ona wĩ vaa mũsyĩ, nũtonya enda wĩna mavata maingĩ ma syana. Lakini maũndũ asu onthe tũtonya kũvikĩa kũmaanĩsya mũthenya ũmwe. Atwoka tekie ĩla tũmĩtaa agreement. Kĩĩ kĩanĩw'e ĩvindanĩ ĩna yavika. Kĩĩ kĩngĩ nũndũ wa kwĩthĩwa maybe ve ũnyuvu kana ve challenges sya finances, kĩla twĩnthaa kwa lugha ĩngĩ tũmĩtaa wage bill. Kĩtonya kũingĩa kwĩntha kĩanĩw'e ĩvinda ĩngĩ. Ĩla twokie twekĩa maandĩkano aya, ivokie ventha vena challenge kya ũkesya ĩthĩa, for example, imwe syĩndũ imwe nĩsyĩkwenda ila tũmĩtaa supplementary budget. Nũndũ nũtonya ĩthĩa kenda taandĩkwa ve ila ĩtũmĩtaa mĩsaala, na mĩsaala ĩsu yĩkawa mwaka ũyambĩĩa wa ila tũmĩtaa financial year. Lakini ventha vena ũvandĩlĩku wa andũ mapromotiwa katĩkatĩ wa mwaka, kana implementation ila tũmĩtaa collective bargaining agreement, nĩsyenda ila tũmĩtaa supplementary budget. Nĩ kenda wĩsĩthĩa kenda nĩ ila mbesa syĩkĩtwe nthĩnĩ wa certain voted ĩsyatwaa mwangalĩo ũngĩ. Kwoou ĩla twokie twekala nthĩ na silikalĩ na promotion imwe syoka syekwa, wesĩthĩa vena challenge kana itonya kwĩntha itonya kũeffect ĩla tũmĩtaa nthĩnĩ wa payroll. Nĩ kenda wĩsĩthĩa yu kenda nĩ mũndũ anengwa valũa wa promotion, no nginya ũeffectiwe nthĩnĩ wa payroll, payslip. Nĩ kenda wĩsĩthĩa yu mũndũ ũsu nũtonya ũkwata mbesa kana wambatĩlu wa mbesa. Na ĩla twokie twatĩĩa kĩnthĩnĩ mũno, ĩtwokie twesĩthĩa ĩla tũmĩtaa supplementary budget nĩyookie wesĩthĩa, I think there was a challenge between the executive na county assembly. Nũndũ yu ataisye ita supplementary budget ya mwaka ũthelile wa 2025, 2026. Nĩkwate silikalĩ nĩyaendete ĩka present mwangalĩo ũyũ ũngĩ na ĩkatwonya kana nĩ factĩte syĩndũ ii sya ma promotion maitũ. Na yatwaa nthĩnĩ wa county assembly, I think there was a delay, na tĩkwatĩ ĩla tatĩie ũso mwangalĩo wa county assembly, nĩkwatĩ manavikie kwĩntha matonya ũvĩtũkĩthya mweinĩ wa thanthatũ ũyũ ũkothela. Kwoou syĩndũ isu nĩsyo imwe katĩ wa syĩndũ ila itumĩte kana twĩthĩwa twĩna mĩsukosuko ĩno yĩkw'o na maandamano aa mekw'o kana strike ila syĩvo syĩendee. Okay. Nĩyo nĩna ũkũlya nũndũ nĩtwonie o gavana asya, nĩtweew'ana na syĩndũ isu syonthe, matakĩtalĩ mekũĩa, nĩtwĩka ata, nĩtĩkũthĩnĩkĩa kĩĩo kyoo. Lakini nengĩ, eka matakĩtalĩ, nĩtĩsĩ ve ona thĩna. Athũkũmi ma county, na ndiasya ya Masakũ yĩ yoka. Lakini tũndũ twĩ o Masakũ tĩneenanĩsye vaa Masakũ. Nĩmekwasya kana budget ndĩnesa ũvĩtũkĩthw'a. Na nĩmekũya mũno makasya ona maũndũ moo angĩ maosie maloni, maiĩvo kũĩva loni isu, angĩ mena mawau. Yo thĩna wumanĩte na kyaũ? Madam Karo, nĩweka nesa kũkũlya ĩkũlyo yuyu. Na ndiũsũngĩa, itwenda twasya kana nthĩnĩ wa silikalĩnĩ ve amu ilĩ sya silikalĩ. Na amu ii ilĩ sya silikalĩ ila nĩ executive na legislative. No nginya syĩnthe ithũkũma kwa ngwatĩanĩo. Kĩla yu twĩsĩ. Nĩ kenda wĩsĩ ethĩa yu kenda nĩ mũthũkũmi kana mwananchi, nĩwavikĩa kwĩntha mbesa syĩ available. Nĩ kenda wĩsĩ ethĩa kenda nĩ syĩndũ ta isu syũneenea sikonetye athũkũmi, nĩsyenda sishungulikiwa. Tivikĩa kwĩntha twineenea ĩvindanĩ yĩyĩ, itwĩsĩ athũkũmi maitũ, o kĩthemba kĩla nasya ta clinical officers tĩ mũthenya, tĩ kyumwanĩ kya kelĩ kya kwĩntha twĩ na mĩatĩanĩo kana tũkwĩntha twĩ nthĩnĩ wa strike. Nurses namo mambĩĩe nĩ kyumwa kĩthelu. Na nthĩnĩ wa syĩndũnĩ ithi, apart from kwĩntha ve issue kana maũndũ ma kũpromotiwa kana kwambatĩlw'a ndĩvi, ve maũndũ angĩ ala matũkonetye ta individual, ta at personal level. Personal level nĩ imaanisha kana nũtonya ĩthĩa ĩla tentha tĩ yaandĩke, mũndũ nũkwenda ĩka development projects. Na mũndũ enda ĩka development project, no nginya enthe ndatonya kwĩntha ena agreement ingĩ ũtonya entha ndamake na ila tũsyĩtaa institutional, financial institution ta banks. Na ũkethĩa nĩwenda wosa mĩkopo. Na wosa mĩkopo wĩsya ĩthĩa ta athũkũmi. Mũno mũno kĩndũ kĩla twĩnthaa twĩtũmĩa kana kĩndũ kĩla tũnenganaa ta guarantor, twĩnthaa twĩnengana payslip. Na Vu wĩsĩa ĩthe yu silikalĩ yoka yenda ĩ part of what we call the interpersonal agreement with institutional, financial institutions. Kwoou ũkaa ũkethĩa yu silikalĩ nĩyo yũkaa tũkamea mũsala ũũ wakwa nĩenda kĩlembeta kĩana ũndũ ũna with this institution. Nũndũ nĩna agreement namo nĩmanengete ĩla tũmĩtaa loan. Lakini kwa ĩvinda fulani, especially kuma mwei wa katatũ, nĩvethĩĩtwe vena challenges sya kwĩthĩwa most of these bank loans, and also andũ ala mokĩte makentha matonya kwĩntha mosee o mwana, ĩla tũmĩtaa education, maybe kind of insurance. Ũkesethĩa ikenda no mwana waku nĩwĩsĩ ĩvinda ĩna yavikĩĩa, akenda ndaenda kĩwango kĩna kya masomo make. Na yu vandũ va kweteela nginya ĩvindanĩ yuyu, ĩkenda wĩsethĩa nĩwanzĩa ntha ndũsemba mwangalĩ ũna mwangalĩ ĩkenda ũmanye ndũsomethya mwana waku. Saa ingĩ tũkaa tũkeka arrangement with different institutions. Ũketha tĩmĩa ose kĩlungu kĩna kya mbesa, nĩ kenda ĩvinda ĩna yavikĩa ũnenge this amount of money. Lakini for the last around 3 months, ĩvethĩtwe vena the challenge sya kwĩthĩwa silikalĩ yĩna ũnyivu. Ndĩsĩ kana mumĩasya nĩ ũnyivu wa mbesa, ũkethĩa maikũĩva syĩndũ itũ syĩta na statutory deductions. Ii sya maloni, sya these insurances, ũkesethĩa yu naitũ titonya kwĩntha, titonya ũkwata services ila from this institution, kana ũkesethĩa saa ingĩ tũkũnwa penalty. Na ũsu wakũnwa penalty, ĩmaanisha kenda ve savings syaku syĩ nthĩnĩ wa bank account, nĩsyo syavikia kwĩntha iyoswa. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩthĩtwe kĩna challenge. Na o kĩthemba waweta, ĩtwokie twekala nthĩ na governor, na atũnenge ĩvinda ĩna, kana maũndũ asu mentha mavikie kwĩntha mayĩkalĩte, meanĩw'a. Na maũndũ asu tiona mũno mũno vena challenge kana ũneenany'a wa executive na county assembly ti ta maũkwatĩanĩa nesa, kana ve vandũ county assembly, nũndũ kũvika ũmũnthĩ, matukũnĩ ma ũmũnthĩ, maaswĩntha maivĩtũkĩthya ĩla tũmĩtaa the finance, the budget ya mwako. Nũndũ waisya yu ũmũnthĩ twĩ matukũ 3 ma mwei wa 8, na ve ĩla tũmĩtaa finance kana budget estimates, ila executive ĩ prepare na itwaa kwa county assembly, nĩ kenda county assembly ĩsisye kũliku na ĩvikĩa kwĩntha ĩvĩtũkĩthya. Na ĩntha ĩvĩtũkĩthĩtye maũndũ aa kũvikĩĩa matukũ 30 ma mwei wa 6, nĩ kenda ũsethĩa the next financial year yambĩĩa, ĩla yambĩĩa ĩtukũ 1 ya mwei wa 7, silikalĩ yenda yĩna ũthasyo wa kwĩntha ĩtonya ũtũmĩa mbesa ila mwene nthĩ, ila tũmĩtaa public participation, syĩndũ ila maisye menda mekwe kĩĩ na kĩkĩ. Kwoou nthĩnĩ wa Masakũ ĩtĩthĩtwe na challenge kyukyu, nũndũ wa kwĩthwa ikenda kũvika ũmũnthĩ, budget ĩsu yasyo vĩtũkĩthw'a. Yĩmaanisha ona syĩndũ ii mbingĩ tiendee na kũandamana nũndũ wasyo, maybe ve vandũ vovika ũsĩthĩa itũvikĩa kwĩka ata, ivikĩa kwĩntha itonya kwĩanĩw'a. Nũndũ maybe silikalĩ ve kĩla mindo, no nginya ĩka ma interact na ũla wĩtawa controller of budget. Na no nginya monanie kĩĩ twavangie athũkũmi maitũ menda mĩsala me kĩwango kĩana ũũ, kana no promotion maĩvwe promotion na kĩwango kĩana ũyũ. Kana no isu tũsyĩtaa collective bargaining agreement. Ve mbesa ila syĩnthaa siĩĩwe kwondũ wa kwĩka ũu. Na tiona vaa ve mũisyo wĩ vaa mbee mũnene. Nũndũ wa kwĩthĩwa kenda kũvika ũmũnthĩ, budget yitũ ya Masakũ ĩyavikĩa kwĩntha ĩtonya ĩntha ĩvĩtũkĩthw'a. Tiona ona maandamano atĩ namo matonya kwĩntha, matonya kũkua ĩvinda yĩasa. Nũndũ wa kwĩthĩwa twaisye nthĩnĩ wa constitution yitũ na nthĩnĩ wa mĩao ĩla yũngamĩe ũthũkũmi, ve ĩla tũmĩtaa Labour Relation Act 2007, yaasya kana mũthũkũmi amina ũthũkũma nthĩnĩ wa matukũ ala wĩw'anĩte na ena nini ũla tũmwĩtaa employer, nĩwaĩle kwĩntha ndaĩvwa kĩla kyake. Na tiona ve mũisyo wĩ vaa mbee, nũndũ kũvika ũmũnthĩ tiaĩsa kwĩntha tũtonya kũĩvwa kyaũ mũsala witũ, na already mwei wa 8. Na kenda county assembly maasya ũvĩtũkĩthya budget, nĩtwĩsĩ process ila syĩnthaa syĩkw'o. Na process isu mamina ũvĩtũkĩthya nthĩnĩ wa county assembly, ve ĩla maĩlĩtwe atũnga report kwa executive, nayo executive ĩtwaa kwa controller wa budget, na ĩndĩ yenda ĩla tũmĩtaa IFMIS. Nĩ kenda wĩsĩthĩa now they can say twĩna athũkũmi meana ũndũ ũna, na twenda maĩva mũsala, na mũsala woo wĩana, nĩ kenda nake control of budget anengane go ahead. Kwoou twasisya, ĩtiona ĩtonya kwĩkalanga ĩvinda yĩasa. Tityo tũkwĩka twakwata mĩsala ĩno yitũ. Nakyo kĩtumi tũkie, na ũmũnthĩ twĩthĩiwe twoka ta athũkũmi, kana ala tũmetaa atetei ma athũkũmi, twoka together, na ũmũnthĩ twĩenda ti present ĩla tũmĩtaa petition to the county assembly. Nĩ kenda mavikie ũtũtavya ĩ, nĩ kĩtumi kĩkũ matavikie kwĩntha matatonya kwĩntha mavĩtũkĩthĩtye budget ya Masakũ. Ĩĩ. Already nĩtũvĩtĩte budget ya 2025, 2026, nũndũ mwaka wa silikalĩ twasye wambĩĩa July. Already twĩ August. Nũkwona ketha kĩĩo kyenyu kĩyĩw'ĩka, already wambĩĩa ndwĩ mũĩve. Na nĩngĩ mũndũ John, Ruth John aisye andũ maikathi wĩanĩ mate aĩve. Na wasisya mwaka wa 2025, 2026, nĩ mũthelu o mũyĩĩa. Budget ĩĩ mwĩkwĩa nĩ ya mwaka ũtambĩĩa kana nĩ ya mwaka ũsu ũngĩ? O ta vĩtĩ nĩndĩ naweta in budget, ve maũndũ mana mataanĩw'a nthĩnĩ wa mwaka mũthelu wa kĩsilikalĩ. 2026, 2025, 2026. Nũndũ wa kwĩthĩwa ve kĩndũ taweta, kwĩ amwe maitũ makwatie ila tũsyĩtaa promotion. Ve agreement twokĩte tũkekĩa na silikalĩ, ila syĩtawa return work formula, na ila syĩngĩ syĩtawa collective bargaining agreement. Na twĩw'anĩte wĩsyĩthĩa nĩsyavikie kwĩthĩa itonya kwĩanĩw'a mwaka mũthelu wa kĩ-mbesa wa Masakũ. Na nĩtũkwona syĩndũ isu iyaanĩw'a. Nakyo kĩndũ kĩu twĩona ve mũisyo mũnenangange mbee. Nũndũ wa kwĩthĩwa kenda ve syĩndũ imwe sikuanĩtye kuma mwaka mũthelu. Na yu mwaka ũũ ũvikie, already mwei wa mbee nũminie ũthela, na budget yaĩsyo ũvĩtũkĩthw'a. Ĩtwĩona vaa mbee ve mũisyo mũnene. Nakyo kĩtumi ĩla tũnokie ta caucus kana ta atetei ma athũkũmi, of which nĩtũnaneenete ona ũla ũngamĩe athũkũmi nthĩnĩ wa county ĩla tũmĩtaa county government workers, na ithe ala twĩ nthĩnĩ wa sivitalĩ, including also the nurses, the clinical officers, na ala tũmetaa ma lab kana laboratory officers. Nĩtũnokie ĩmwe atwona vaa mbee vatwenda ve mũisyo mũnene, nakyo kĩtumi tũkie twenda tũtonya kwalatia andũ maitũ atwa masensitize. Twamea nĩ kava tũsie mũisyo ũũ wĩ vaa mbee, twĩtenange kwa kũandĩka petition ĩno. Na nĩkyo kĩtumi twĩkwasya mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ vai athũkũmi mentha maithũkũma, nĩ kenda matũa kambani, nĩ kenda tũtwae petition ĩno nthĩnĩ wa county assembly. Na twenda kũlya county assembly yitũ, nũndũ wa kwĩthĩwa ta ĩndĩ mĩao yaĩtye ya kĩũthũkũmi na also mwĩao wa kĩsilikalĩ, kana mũthũkũmi amina ũthũkũma nĩwaĩle kwĩthwa ndakwata kĩla haki yake. Nũndũ wa kwĩthĩwa haki ĩno yake nĩyo kũmũtonyethya kwĩthwa atonya kũĩva ĩla tũmĩtaa transport. Waisya nthĩnĩ wa mĩvĩle, ve syĩndũ imwe syũkaa ũkethĩa nĩsyekewa ila tũmĩtaa nthĩnĩ wa payslip. Kĩndũ kĩmwe ve ĩla yĩtawa basic salary, ve ĩla ĩngĩ yĩthaa yĩtawa transport, na ve ĩla ĩngĩ yĩthaa yĩtawa house allowance. Yu, syĩndũ isu syakiwa vu kwa kwĩthĩwa maybe athũkũmi kana mũnene mwajiri ndesĩ kĩla ũkũnegotiate na mũndũ ũla mũthũkũmi. Nũndũ wa kwĩthĩwa no nginya tũĩve transport tũũka wĩanĩ. Vai ũndũ twĩntha tũitembea kuma nyũmbanĩ sitũ kwenda ũvika wĩanĩ, nũndũ twĩkala kũndũ tofauti. Kĩndũ kĩla kĩngĩ kyake no nginya vala ũkuma ũtie andũ maku meanĩe, na we mwene vandũ vala ũkala venthe veanĩe. Ũu no nginya wĩve kĩndũ kĩla tũkĩtaa rent. Na kĩndũ kĩla kĩngĩ no nginya wĩsyĩthĩa no ũtonya kũ provide andũ maku ndwenda wĩanĩ, ĩla tũmĩtaa with the basic needs, malĩu na kũĩvĩa syana school fees. Kwoou kĩndũ kĩla tĩkwĩa county assembly, yu kuma yu kũendea mpaka ĩla mesa ũvĩtũkĩthya budget ĩsu, tĩĩntha tũtonya kwĩntha tũtonya kũendea na wĩa. Nũndũ wa kwĩthĩwa tĩna finances syo tũ support kwĩka syĩndũ isu sya human basic, ta malĩu, kũĩva rent na kũĩva transport. Kwoou nĩmo meĩntha mayasya athũkũmi mekale mũsyĩ, nĩ kenda tweteele mesa ũvĩtũkĩthya budget ĩno, na tũtonye kwĩka maũndũ asu. Okay. Na yu ta wĩ mũnene wa national chairperson wa kĩkundi kĩu kĩkwĩtwa KUCO, we wĩona delay yumanĩtwe na kyaũ? Na paĩlĩtwe kwĩkwata? Yo twambĩĩe ĩ delay yĩĩ yingĩvie weethĩla andũ nĩmatindie mayasya menda mĩsaala. Yumanĩtwe na kyaũ kana nũũ? Na twaĩlĩte twĩkũlya aaũ? Ithyĩ ta twĩ athũkũmi, kĩndũ kĩla kĩnthaa kĩvo twĩnthaa twĩsĩ kana silikalĩ nĩkwataa mbesa. Na ve mĩvĩa ĩlĩ ĩla ya county government kũkwata mbesa kũlingana na constitution ya Kenya. Kĩndũ kya mbee ve ĩla tũmĩtaa shared revenue, ĩla yumaa from the national government, equitable shares. Na nĩtwĩsĩ Masakũ nĩkwataa, kũlingana na yu vala Masakũ twambĩĩle devolution, nĩkwataa almost around billion 9 twendete billion 10 kuma national government. Na ve ila twĩsĩ no ikwataa also ingĩ tũsyĩtaa conditional grants. Na ve ila ĩndĩ syĩtawa own source revenue vava nthĩ. Nũndũ rĩngĩ ĩla twĩntha tũyĩita nthĩnĩ wa sivitalĩ, nĩtwĩsĩ andũ maitũ mooka sivitalĩ, either wĩtũmĩa SHA kana wĩtũmĩa kũĩva kwa kuma kwa mũvuko, ve mbesa ila tũtũ generate ya locally. And also department ila ingĩ apart from ũitinĩ. Na waisya silikalĩ ĩna budget, kũu mbesa syĩvo. Kwoou tũtonya kwasya kĩtumi kĩla kĩtuma twenda budget ĩtavĩtũkĩthw'a nĩ kwĩthĩwa vate mbesa. Nũndũ kĩndũ kya mbee, budget ya national nĩyavĩtũkĩthiw'e. Kwoou yĩmaanisha allocation ĩla yanengetwe Masakũ yĩvo. Yĩvo. No tũendee na kũ provide services nthĩnĩ wa county ya Masakũ. Kwoou yĩmaanisha ketha no revenue ĩla ĩtũmĩtaa own source revenue, no yĩendee na kũcollectiwa. Conditional grant ĩtĩsĩ syumĩte kwa mĩvĩanĩ tofauti, na no twĩnthaa ũtĩatĩĩa tũkona o department ila syĩsupportiwa nĩ mĩvĩa ĩsu under the conditional grants. Kwoou no tũsĩ mbesa isu syĩvo. Kwoou kĩndũ kĩla kĩnene mũno kĩtialĩtye Nũndũ yu budget ĩvĩtũkĩthaw'a nĩ executive, ĩprepare nĩ executive, na ĩvĩtũkĩthw'a nĩ kyaũ kana ĩapproviwa nĩ county assembly. Kwoou thĩna mũnene mũnene, tiona the executive na county assembly tita maũkwatĩanĩa. Nũndũ wa kwĩthĩwa no tĩsĩ process ya budget vala yambĩĩa. Vendaa ve ĩla public participation kuma vaa mwambĩĩonĩ. Ĩla the executive prepare, ĩla tũmĩtaa county fiscal strategic paper. Na twĩsĩ nũndũ twĩ all part of this community. Aingĩ tũsyaĩtwe vava, nĩsĩ ĩla kwethĩwa kwĩ devolution, 75% of the employees ma county maenda mayuma nthĩnĩ wa kĩlĩonĩ kyu kya county ĩsu. Kwoou amwe tũsyaĩwe o kũkũ no twĩsĩ syĩndũ isu iyĩkĩka, na twa participate. Na twĩsĩ kĩndũ kyu kyeethĩiwe kĩyĩkĩka nthĩnĩ wa mweinĩ wa kelĩ, around mid February. Na ĩthangũ yamina kũpreparewa nthĩnĩ wa public participation, nĩtwĩsĩ yatwaiwe nthĩnĩ wa county assembly. Na county assembly ma prepare na ma approve. Nĩ kenda wĩsethĩa yu nĩmatonya ũtũnga now the approved county fiscal strategic paper kwa executive, nĩ kana matonya kwĩtha maitonya prepare now the specific estimates ya budget ya 2026, 2027. Na yamina ũsyoka ĩngĩ nthĩnĩ wa county assembly, nĩvo tũtaelewa nesa ĩ, the executive na county assembly mevĩtũkania va. Na mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, nũndũ ta ithe ta representatives ma athũkũmi, nĩsĩ kĩ, ve nzĩa ila twatĩĩaa, kana ila ilaitwe down by the law. Na one of them nĩ kwĩtha tũtonya kũandĩka petition, tũka explain mathĩna maitũ, nĩ kana tũkamatwaa nĩ kenda ũkĩthe ta tũtonya ũkwata the response. Kwoou mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ taenda ta represent that petition to the county assembly. Twĩkwatye maitũnenga ũsũngĩo mwĩanĩu nĩkĩ matavĩtũkĩthĩtye that budget. Yeah. Kotetha ĩ budget ĩno maybe ĩtw'ĩka yĩna maũndũ maingĩ, kana maybe it's above mbesa ila maybe mwĩthĩa allocated for that budget, kana ũkesa kwĩthĩa andũ ala maĩlĩte kwĩthĩa makĩ-amend, maybe they are not ready, kana thĩna wo wĩva? Nĩtienda tũmanye thĩna wĩva. Ũyu ta wĩ mũtetei, wĩ matetei ũkasya ĩ, thĩna we, ndũkatw'e nĩ county assembly, lakini shida iko wapi? Thĩna ũũ nĩtwathĩnthwa te unique nthĩnĩ wa Masakũ County. Nũndũ wa kwĩthĩwa o tene nasya, ninyie mũnini kĩvĩla wa Kenya Union of Clinical Officers nthĩ yonthe. Na maũndũ aa ma process ii ma engagement with the executive na county assembly, ndimekĩte tu peke yake vaa Masakũ ve voka. No tũnonie kyumwa kĩthelu. Twĩ the same, almost similar challenge nthĩnĩ wa county ya Nairobi. Na twĩneena, county ya Kitui bado, unless ĩkenda vĩtũkĩthye kyumwanĩ, mwezi wa kyumwa kĩthelu, bado manayo na thĩna ta ũsu. Na kwĩ o county ingĩ, ta ũmũnthĩ kwĩ o maandamano nthĩnĩ wa West Pokot na county ya Busia. Nũndũ wa o syĩndũ similar iwata ithi. Okay. Na nĩtwĩsĩ mũno, nĩsĩ ĩla twĩ atetei ma athũkũmi. No twĩndaa o tĩsĩ also the general politics, ĩndĩ syĩndaa o silĩ mwangalĩ ũngĩ. Na nĩtwĩsĩ mũno mũno saa ingĩ ĩla twoka tavika vau, especially twelekele ĩvindanĩ ya siasa, mwaka wa siasa. Silikalĩ na legislative arm, saa ingĩ matonya vate syĩndũ maũkwatĩanĩa. Nũndũ wa kwĩthĩwa interest syoo, maybe ikwĩka ata, iũ merge. Okay. Na vau vo tũmakũlya both the executive na county assembly. Nũndũ wa kwĩthwa ikenda county assembly yanengiwe that estimated budget mweinĩ wa kana. Nũndũ no twĩnthaa twatie the process isu nũndũ wa o interest sya makubaliano ala twĩthe twĩandĩka na silikalĩ, kenda twakisye syĩndũ ila tũkumbaliane na silikalĩ kana nĩ factor nthĩnĩ wa budget isu. Kwoou nĩtwĩsĩ kana estimate budget nĩsyatwaiwe mwĩsonĩ wa mwei wa kana. Na yĩmaanisha county assembly nĩmethĩĩtwe mena budget isu kuma mweinĩ wa katano na mweinĩ wa thanthatũ, ĩsu myei ĩlĩ. Na maybe myei ĩlĩ na yu tũkĩte kũvika almost myei ĩna. Nũndũ wa kwĩthwa kenda mwĩso wa mwei wa kana, ve mwei wa katano, ve mwei wa thanthatũ, ve mwei wa mũonza, na yu ti mwei wa nyanya. Kwoou memaanisha methĩĩtwe mena budget isu, estimate sya budget kuma from the executive. Na methĩĩtwe mena ĩvinda ĩnene ya kũstudy. Na kenda ve vandũ mekw'a mena challenge, nĩkwatie maĩlũ mena ĩvuso ĩseo ya kwĩna ma interact. Okay. Nũndũ no twonaa, na ingo syĩkalo sya county assembly syo syĩnthaa syĩ open in the public. No twonie the different department, including department ya health. O kenda nĩ mawaziri na the chief officers na the directors ma the specific department mayĩtwe kenda maka defend ĩla tũmĩtaa budget. Vala kesa ikenda nĩ county assembly, kenda ve andũ mena makũlyo, nĩmo metaa andũ asu kenda moke ĩthakata maikosũngĩa. Nĩtwonie syĩndũ isu syonthe syeekĩka. Kwoou tiona mũno mũno, ĩvatana the best siasa ilikĩlĩte mũno mũno nthĩnĩ wa county assembly. Okay. Nũndũ wa kwĩthĩwa kenda ĩnokie meta andũ aa moko defend the individual departments. Ĩmalĩntha mayumĩla. Kenda ve challenge kĩnene mũno, na members of the public maintha maikati maimanyĩthw'a. Nũndũ wa kwĩthĩwa budget ĩno ĩvĩtũkĩthaw'a county assembly. As in, ti kwondũ wa county assembly. na ĩvĩtũkĩthaw'a kwondũ wa executive, ĩvĩtũkĩthaw'a kwondũ wa mwene nthĩ na mũthũkũmi. Na nĩ kenda ĩtonye kũtetheesya mũthũkũmi kũ provide ila tũsyĩtaa essential services to common mwananchi. Kwoou ĩla tũendee na kwĩtha ve ngusanĩsyo ĩno between nthĩnĩ wa executive na county assembly, mũndũ ũla mũno ũkũũmĩa ti ayumbe maitũ ala tũmasakũĩte, kana executive maitũ ala me mwangalĩo ũya ũngĩ. Mũno mũno nĩ ithyĩ athũkũmi na mwene nthĩ. Na nĩkyo kĩtumi kĩtumie yu twĩenda twonie kĩndũ kĩĩ nĩkĩkusanĩtye mũno. Na wĩsĩ like now itamina ũvĩtũka mwei ũũ wa nyanya, twĩenda twalika mwei wa kenda. Na yĩmaanisha the first quarter ya this financial year, yĩenda for Masakũ yathi vate kĩndũ kĩke. Okay. Na ona kau no watw'a kĩndũ kĩ no political, lakini nengĩ nĩenda ũkũlyo ĩkũlyo. Kĩndũ kĩ kya kwĩthĩa vena delays nthĩnĩ wa kũvĩtũkĩthya budget, nĩkĩ kũ affect Machakos County? Eka winyw'a andũ ala mwandĩkĩtwe, even wa mwananchi wa kawaida. Kĩndũ kĩĩ kĩkũ affect common mwananchi wa kawaida nũndũ wa kwĩthĩwa nĩtwĩsĩ budget mũno mũno ĩvĩtũkĩthaw'a nũndũ wa kwĩthĩwa ĩ support kana ĩ facilitate ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Na ũthũkũmi kwa mwene nthĩ, yu ndyambĩĩa ta department ĩla nĩ represent ya, I'm a clinical officer. Okay. Na nĩ specialized na ngewa ya matũ na manyũũ na kaka, ĩla tũmĩtaa ENT. Yu nĩ vaya sivitalĩ level 5. Nĩngwĩtha ndienda ndawa. Nĩ kenda nandĩkĩa mũwau ndawa, don't need kwenda kũthooa ndawa isu nza. Na ndawa ithi ĩtĩsya kũthooa, budget ĩtembĩtũkĩthye. Nũndũ ve ĩla process tũmĩtaa procurement process. Procurement process no nginya yĩnthe ĩ need mbesa. Nĩ kenda sivitalĩ kana silikalĩ yasya nĩtwetya ndawa kĩwango kĩana ũndũ na kuma ĩla tũmĩtaa KEMSA. Nĩtonya ĩntha ĩna ũtonyi wa ĩkata wa kũĩva. Kwoou yĩmaanisha mwananchi ooka na namwandĩkĩa ndawa, ndekwata ndawa isu. Namwandĩkĩa ithimo sya kwenda lab akathimwe, nũndũ wa kwĩthĩwa ila tũsyĩtaa reagent kana chemicals tivo syĩ. Common mwananchi ibidi alike mũvuko nĩ kenda maybe aĩvĩe vu sivitalĩ, kana kenda tivo syĩ nũndũ wa kwĩthĩwa ve ũkosani wa reagent, aende nza nĩ kenda akavike kwĩtha ndaenda kũthooa syĩndũ isu. Ĩsu nĩ ngalĩkonĩ ya ũiiti. Kana mũndũ oko kana kethĩa wandĩkĩwa na ũũ nĩ mwingĩ nĩ wakoma. Ũsu mũndũ ũsu waĩle kwĩtha, apart from kũmũnenga ndawa, ve ĩla tũmĩtaa also nutritional support. Na tũsĩ nutritional support nthĩnĩ wa sivitalĩ yambĩĩa also providing with the right food. Kwoou ĩsethĩa yu syĩndũ isu itonya kwĩtha iprocure. Twoka kwa department ingĩ nĩtwĩsĩ budget ĩndaa yĩvĩtũkĩthw'a just ĩkale vau. Pia maũndũ ala menthaa ũkesethĩa ve kĩtengo kĩla kĩiĩtwe ta sikenda no malelũ. Ta yu mwaka ũũ nĩtwĩsĩ ĩtũkwĩtha tũ expect kwĩtha kwĩna El Nino. Na ĩtwĩsĩ El Nino no nginya twanze kwĩ prepare tene. Nũndũ wa kwĩthĩwa andũ ala ma department ĩsu ya meteorology nĩmatwavĩte kana kuma mwei wa 10 kũnaenda kwĩ kyaũ? Kwĩ El Nino. Kwĩ El Nino, na El Nino nĩtwĩsĩ nĩkũka ĩna ĩla tũmĩtaa October to mafuriko. November, vau. Yeah. Na no twĩsĩ no nginya malelũ maitũ matemwe. Kenda no sewerage and water system no nginya iprepare. Tikokenda tina kĩndũ twonie Nairobi. Our sewerage system is blocked, na ũisethĩa yu kenda no takataka ũla watũmĩtaa sewerage system nĩ blocked. Na ũisethĩa syĩndũ isu syenda sitapakaa kĩla kĩndũ kwonthe. Ve syĩndũ ila ingĩ mwananchi no kwĩtha ndenda at least okenda no masilanga mavukũw'e nĩ kenda wĩsĩthĩa ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua kĩw'ũ kyu kĩtonya kwĩtha kwĩkata kũkwatĩwa nĩ kenda kĩtethye mwananchi mĩĩ ĩsu ĩngĩ yũkĩte ya thanonĩ. Kwoou ve maũndũ maingĩ ala mekũ affect common mwananchi. Na ĩla budget ĩno yaendeea kũ delay, yĩmaanisha vaa mbee, yu ũmũthĩ wĩtha tũte kwĩw'a kĩatũ kyu kĩtũvinyĩĩa. Lakini nĩtwĩsĩ vaa mbee ta ti asomi. Nĩvo implication ĩla nene mũno kwa common mwananchi kwĩtha imũvinyĩĩa. Nakyo kĩtumi tĩkwasya, ĩla common mwananchi ũkwona tĩandamana na tĩenda kũ present our petition to the county assembly, moke matũ join. Nũndũ wa kwĩthĩwa tĩtha tũitetea athũkũmi meoka, lakini mũno mũno athũkũmi menthaa maithũkũma the common mwananchi. Na ĩla syĩndũ ite na intha syĩvo, nĩmo mekũũmĩanga mũnangango o tũyĩũmĩa. Na kũu mailũka makatũ join. Na vaivikĩa kwĩtha maineenia atongoi mo. Nũndũ nengĩ atongoi aa maisakwĩtwe nĩ mwananchi. Na mwananchi ndamasakũie nĩ kenda maenda kwĩtha matonya kũmathũkũma. Na kwa matonya mathũkũma, ĩ budget ĩtembĩtũkĩthye. Kũu nĩwe tĩkwasya kana syĩndũ ii nĩsyĩkũ affect common mwananchi. Ĩtũnonie ona silikalĩ nĩkwatie county assembly na the executive maikwatiania ona makavika kũnenga andũ maitũ mbeũ. Waisya nthĩnĩ wa Ũkambanĩ, myako ĩsu ĩvĩtũkĩtwe kuma devolution yoka. Ĩla nzaa yendaa ĩkũkuma vu ĩtina, nzaa ĩsu nĩyũkĩte yolekangĩte. Na syĩndũ imwe tiĩkwatya nũndũ wa kwĩthĩwa maybe yu waisya mbeũ mũno mũno, nthĩ nĩvĩndũkĩte. Na ti ũndũ ĩvinda ĩla ya tene wesaa kwĩthĩa andũ maumasya o mbeũ ĩla twamĩtaa ya Kĩkamba kana ya tradition, ũkesea maiĩte vaa kĩangonĩ kya mũsyĩ. Nĩkwatĩ ĩla naĩ mũnini ndiana, ĩnonaa amamu. Kĩalanĩ. Ĩĩ, kĩalanĩ. Amamu na amaitũ maosa mbeũ makasya, "Ĩno nĩ nzeo, eka tĩmĩyĩle vaya kenda ĩnthĩ ĩtonya kwĩtha ipreserviwa." Lakini ũisyo ũmũnthĩ yu nũkũka ũkethĩa ketha no mbeũ yuma mbesa mbingaingĩ. Nĩ tũtũngĩwa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa county assembly na executive nũtonetwe maintha mayona mwananchi ndwalĩ na ndasupportiwa na mbeũ isu. Nũndũ wa kwĩthĩwa ĩla manengwa mbeũ isu na maenda mavanda in the right time, na mainengwa fertilizer, nũndũ nĩona nĩtonetwe maisupportiwa nzĩanĩ isu syĩ kĩvathũkany'o. Nũkwona yu Ũkamba, at least nzaa nĩ mbolekangu. Nũndũ wa kwĩthĩwa andũ matonya kũĩma na maitonya kwĩthĩwa mena malĩu matonya kwĩthĩwa maiya. Kwoou isu nĩ syĩndũ imwe itonya kwĩthĩwa iiaffect mwananchi ĩla budget ndanavĩtũkĩthw'a. Okay. Na yu nũndũ nĩwĩsĩ mathĩna, yu ũkakũlw'a ũmũnthĩ county assembly na wonge wa executive, wenda meke ata? Nũndũ ethĩwa nĩ andũ nĩmekũandamana ũmũnthĩ, na kĩla kĩũtuma mayandamana kĩithĩnĩkĩwa, it means ũnĩ mwĩamũka ũmwandamane, next week mũkokĩla ũmwandamane. Yo mwenda kwĩkwata nĩ kenda mweke kũandamana? Kĩndũ kĩla kĩnene ithyĩ ta ti athũkũmi, nĩwĩsĩ mũno mũno tintha pe ila the lawyers, tintha ti a political. Ithyĩ tintha tiengemie upande wote wa kĩsiasa. Na kwoou, kentha o syĩndũ ila twonete o kũndũ kũngĩ, na nĩtwonie even at the National Assembly. Nũlilikana 2024, pa ila myaĩ mĩatĩanĩo ĩla twamĩtaa yaĩ ya Gen Z. Na yaumanĩte nũndũ wa kwĩthĩwa the finance bill, ĩvindanĩ yu pe ũndũ yavinyĩĩa common mwananchi. Na yookie wesĩa nĩ kũdelay. Nevo andũ mokie, moka na mavikia kwĩthĩwa matonya kũandamana. Actually, ĩvindanĩ ithyĩ ta matakĩtalĩ, ithyĩ taĩ on the forefront. Twaĩ na ĩla twamĩtaa Medics for Kenyans. Nũndũ ũtesĩ ĩla andũ maitũ maandamana na maenda vaya nthĩ matonya ĩtha mayũmĩw'a, kwoou ta masapotia. Na kĩndũ kĩla kĩnene mũno ti ũkũlya executive ya Masakũ na county assembly. Ti kwenda tĩsyovika vala vavikĩtwe 2024 nthĩnĩ wa national, wĩthĩa thĩna ũsu wa transfer vaa Masakũ. Nũndũ soon, mwananchi ĩla ũkwĩntha atatonya kũkwata maũndũ aya, mwananchi we mwene nĩwe ũkwĩyete nza, thiĩ akaithya athũkũmi. Nakyo kĩtumi kĩla kĩnene ti ũkũlya the executive na county assembly, whatever the differences ila menasyo, syĩntha no sya kĩsiasa, syĩntha no the process ya kũprocess budget ĩsu, nĩmasisye nesa ki. Nũndũ wona andũ elĩ nemethĩtwe maithũkũma ĩmwe na maemanwa, then no nginya venthe ve thĩna mo ene mawĩsĩ. O tienda kũandamana tũnengane petition nĩ kenda mavike ũtũtavya thĩna wĩva. Solution ĩyo namo. Okay. Kũu ti makũlya mekale nthĩ, masisye na mayĩsĩthĩa makwatĩanĩa, nĩ kenda mavike ũtũvĩtũkĩthya budget. Na mũno mũno mwangalĩ ũya wa county assembly. Nĩtwĩsĩ saa ingĩ, ta yu no tũnonie amwe ĩla manonie twaandĩkana, kana twaandĩka kwĩtha twenda kũ present petition. Ũkethĩa ve ndeto meũneena. Mevanga no ta tũtetea silikalĩ. Kĩndũ kya mbee tenda tũmatavye, tũtetea silikalĩ. Nũndũ wa kwĩthĩwa nakw'o ithyĩ ta clinical officers, vaa Masakũ na across the country, tĩ kyumwanĩ kya kelĩ, tĩ maandamano. Na tĩ nthĩnĩ wa ĩla tũmĩtaa strike. Tũikwandamana nũndũ wa National Assembly kana County Assembly. Tiandamana nũndũ wa executive at the branch level, at the county level, na and also at the national level. Kwoou, ĩla mentha mayona tiũka kwĩtya haki sitũ. Haki sitũ no tĩsyĩte kwa executive, na no tĩsyĩte bado kwa County Assembly. Especially vala twona nĩvo vena challenge. Na at this point, twona mũno mũno challenge kĩla kĩnene kĩ nthĩnĩ wa County Assembly yitũ. Nũndũ wa kwĩthĩwa kuma ĩla twaandĩkie syĩndũ ithi maintha mokie nza, kentha ve thĩna mekwĩw'a mena w'o na timo mena thĩna, maintha mokie nza makatũtavya. Lakini yu ti assume nũndũ wa kwĩthĩwa ĩ budget ya County Assembly na yaasya ũvĩtũkĩthw'a. Nĩtwonete process syonthe nĩngatĩĩe. Kwoou tiona mũno mũno thĩna nũtonya ĩtha wĩ vaa County Assembly. Na maĩle kwĩtha maikũna siasa na mathayũ ma andũ. Maenda maikũna siasa na provision ya services kwa mũkomoni mwananchi. Andũ asu mama elect, na mama elect nĩ kenda wĩsĩthĩe matonya kwĩtha matonya kũmatetea. Kwoou ĩvindanĩ yĩĩ kwĩtha mai delay kũvĩtũkĩthw'a kwa budget. Nũndũ no twonie kĩndũ kyu kyekĩka, nakwĩa no twonie kyekĩka nthĩnĩ wa supplementary budget. Common mwananchi no anaũmĩa nũndũ wa kwĩthĩwa kenda ĩvinda ĩla tentha tene ĩla tũmĩtaa go slow nthĩnĩ wa masivitalĩnĩ. Common mwananchi oka oeka ethĩa vate wit sivitalĩnĩ, imini aende sivitalĩnĩ sya kĩ private kana sya kĩ mwene. Na imini akalika mũvukonĩ. Na ĩla kũlika mũvukonĩ, nini bill yambata mũno, esyokie the same leaders. Either the MCA kana the executive. So, kĩndũ kĩu tĩmakũlya moke mekale nthĩ, kenda ve kĩndũ kĩtuma, as in, kenda ve vandũ mena ũvĩtũkanu wa ũneenany'a, moke mekale nthĩ maneenany'e. Na nĩtwĩsĩ kwa kũneenany'a, vai kĩndũ kĩtatonyekana. No wendekethye ĩndĩ budget yambĩĩwe ĩngĩ, kana no wasye ĩkw'e some changes nũndũ wa yĩ ĩvinda, na andũ no maendee ona kũũmĩa. At the end of the day, tiende ĩvĩtũkĩthw'e nĩ kenda tĩ solve maũndũ. Nĩtwĩsĩ process ĩsu ya syotwĩka yambĩĩwa ĩngĩ. Na maybe ndisyoka vu ĩtina ĩngĩ. Twĩasya maybe masyoke ĩngĩ mambĩĩe ĩngĩ. Ĩĩ. Maĩle na mambĩte ũtũtavya ĩ. Thĩna wĩva nĩ kenda twambĩĩe ĩngĩ. Nũndũ kenda ĩkwĩkiwe public participation. Na budget estimate syekwa kuma mwei wa kana. Ĩĩ. Ndiona ve kĩtumi kĩnene mũno kĩtonya ũtuma ĩngĩ twĩenda kwambĩa process ĩsu ĩngĩ. Kenda ve adjustment syenda kwĩkwa, nĩmaĩle kũka makekala nthĩ makaneenane. Ĩĩ. Nĩtwonete mavinda maingĩ. Nengĩ, ona kwĩntha ti athũkũmi tyo twonaa o wanasiasa na the executive ndo menthaa maililate. Ĩĩ. Nĩtwonie ĩvinda ĩngĩ meona challenges. Atwona moka mentha mena ĩla tũmĩtaa handshake. Na mavikia kwĩntha matonya kũ work together. Na wesĩthĩa ĩvindanĩ yuyu, kenda no challenges ila twaĩ nasyo nthĩnĩ wa ta athũkũmi na nthĩnĩ wa also common mwananchi, ĩĩ, nĩsyavikia kwĩntha itonya ũvĩtũka. Kwoou kĩndũ kĩla twĩ makũlya, maikatũngamĩsye mũno the process ĩno. Nũndũ matũngamĩsya, kĩla mũthenya mongamya kana budget ĩno ĩendete mbĩtũkĩthye, ĩĩ, common mwananchi aendee na kũũmĩa. Na kũũmĩa kwa common mwananchi ũ, kwĩntha kwĩ kũkosa maybe ũiiti. Na kenda nĩ kũkosa ũiiti, imaanisha ũu nũtonya kũka ũkaingĩva. Ĩĩ. Na mũndũ avikia kwĩntha atũtia. Nĩ mathatho asu makatũngwa. Ve o vinya vo. Ve vinya. Ĩĩ. Kwa hiyo tũmĩa mekale nthĩ ta binadamu na maivikia kwona the implication ila syĩthĩtwe i affect common mwananchi kwa kĩla mũthenya na kũla kũkya kwende no vita budget isu ite mbĩtũkĩthye. Now, tũineene about ũtongoi wa governor na maũndũ make ala ũvangĩte kwĩtha ayĩka kana aithũkũmwa mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Delay ĩno ya budget nĩ kũmũ affect? The kũ affect you, the mwananchi kana kũthũkũma ũthũkũmi wa governor. Ũthũkũmi wa governor. Yeah, of course. Nĩtwĩsĩ nesa ki budget, na nĩtwĩsĩ governor nĩ mwanasiasa. Nĩtwĩsĩ ithyĩ twĩ wanasiasa, lakini wanasiasa ma ngalĩko ĩngĩ ya athũkũmi. Ĩĩ. Kwa ila twenda tũyandamana na andũ maitũ maina promotiwa, it in that affect you ta leaders. Okay. Nũndũ wa kwĩthĩwa andũ aa matũsakũĩte, menda kwona ti deliver. Ĩĩ. Na ĩla kwĩtha tina tanamanenga mĩsala ĩtanaĩwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kana matananengwa promotion ĩvinda yĩla yaĩlĩte, of course, nĩtwĩtha ti affectiwa. So the same thing, I believe the governor, ĩla ĩvinda wĩntha budget yaendeea na kũdelay, na common mwananchi ndokwata service ila syaĩlĩte, politically nũkũaffectiwa negatively. Na nũndũ wa kwĩthĩwa nengĩ twa ĩvinda ya siasa, ta ithyĩ timinie siasa sitũ sya union, o mĩei ĩlĩ nthelu, mĩei ĩtatũ nthelu. Na yu nake governor tyo wetelete kwĩntha ndasyokia kwĩtya mwananchi kula mwaka ũũ nĩũkĩte. Kwoou, of course, nĩkwĩntha imũ affect. Nũndũ wa kwĩthĩwa ve manifesto ĩla wanenganie, na manifesto ĩsu no nginya yĩnthe yĩanĩwe na budget ĩno. Kwoou budget ĩno ĩmentha ĩvĩtũkĩthya ĩvinda ĩla yaĩlĩte, nĩkwĩntha imũ affect. Na ikwĩntha ĩ affect actually even the governor. Okay. Yĩntha ĩ affect ona nginya the MCAs. Nũndũ wa MCA maitũ moka through ĩla tũmĩtaa electoral process. Ĩĩ. Kana kwĩntha kwĩ ũsakũani. Na makentha maisyokia onthe, makentha, in fact, maisyokia the mwananchi ũsu wendee na kũũmĩa. Na maimanya ona itũ ti wananchi, na ti ona kula. Ĩĩ, kwoou ĩvinda yĩla mentha maiconsider syĩndũ isu onthe mamanye athũkũmi no asakũani. Na maimanya mũno mũno ene nthĩ mwangalũ yonge ala mena ila kula ila mbingĩ, no mametelete mwangalũ yonge. Kwoou nĩ kĩndũ malinda maisisya. Ũkethĩa no kĩũma affect mo individually, ti ũkovikia vambe. Ũu no maentha maisisya ĩla movĩtũkĩthya budget, mentha maisovisya o kĩsionĩ o kyoo. Aha, ve o kĩndũ wasya kĩndũ kĩĩ kĩtonya kwĩtha kĩ o political. Jisi wamaanisha ata? Nĩsĩ, yu twaisisya the executive o kĩthemba, ũyũ nakũlya. Executive governor okĩte through the process ya politics. The MCAs mokĩte through the process ya politics. Na ndiona kĩtumi ĩla tũmĩtaa the bureaucratic process kĩtuma mentha matew'ana kana matentha matavĩtũkĩthya budget ĩno ĩvindanĩ mĩei ĩtatũ. Nũndũ keka nĩ process sya maybe control of budget, maybe ve syĩndũ ũnokwenda syĩkĩke. Ti nthotĩ yona mathangũ ma control of budget na ma advice ndamĩa, kĩĩ kĩkw'o na kĩĩ kĩyĩkw'o. Ĩĩ. Lakini kũkovika ũmũnthĩ tiaĩsyona any of itumi sya ila syĩtaa governance institution si recommend maybe some adjustment kana reallocation sya budget ĩno. Kwoou kyu kĩtumi na tyo twĩkwĩw'a nĩ maineena o kũkũ itaanĩ, ĩla meo mathikonĩ, ĩla meo syathĩnĩ, tyo twĩkw'a mayĩkanĩsya ndeto. Kwoou nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ no twĩkwona kĩndũ kĩla, kĩtumi kĩla mũno mũno moneenanĩsya ti mũno mũno ĩla tũsyĩtaa bureaucratic process, but more political. Nũndũ MCA no twĩona maũngama itaani, tĩkona ũmekya ndeto, tĩkona ngavana onake waneena ũmwangalia ũngĩ. Kwoou mũno mũno, common mwananchi no masyaĩĩsye. Kwoou nũseo tũkatheesya mũsyaĩĩsya ĩ, ethĩwa budget ti mbĩtũkĩthye, aeke kwona andũ kũu in the streets ayasya ũũ, andũ asu ĩ meandamana ĩ nũndũ gavana ndamanengete mbesa. Ne, ve o kĩndũ kĩtawa county assembly, na ve kĩndũ kĩtawa budget, mũsyaĩĩsya mwendwa. No ũseo ũkamanya ĩ, yo ĩ budget yĩna thĩna mwaũ? Nĩkyo kĩũtuma andũ matanewa mbesa mathũkũme. Eh? I think ũka ũyu ũla ũũtuma andũ maandamana measya thĩna ũũ umanĩte na county assembly, county assembly kwĩtha mateũvĩtĩthya budget, budget ĩla ĩtonya kana yaĩlĩte kũtũmĩka vaa kauntinĩ ya Masakũ kana any county, maybe kwĩka maũndũ ma maendeeo. Silanga wĩw'aa waemie vandũ kwĩnzwa, syĩndũ kwĩw'a sikwamĩte kũu kw'onthe, ikwamĩte nũndũ wa kwĩthĩwa budget ndĩnalekelw'a andũ. Kana ndĩnareleasiwa ũndũ andũ matonya ũkwata mbesa, na ĩndĩ mũndũ wĩ mĩtambo ve kĩndũ ũndavasya. Yeah. Actually, ndiasya ũthũkũmi witũ, by the way, with the executive for some time, no wĩthĩĩtwe tĩtonya kwĩkala nthĩ na tĩkaeleana. Ona in that, atetei ma athũkũmi. Ĩla twaandĩka strike notice, no twendaa tũkekala nthĩ makatwonya kĩkĩ na kĩkĩ. Na nũndũ ta ĩla tĩkwasya Masakũ kana nthĩnĩ wa country yonthe, clinical officers me strike. Waenda masivitalĩ no kwenda ũkwĩthĩa clinical officers maithũkũma. Na nĩsĩ mwĩthukĩĩsya kana mwene nthĩ nũtonya ũsanĩwa. Ayo atĩ ate strike, na enda sivitalĩ, no kwĩthĩwa clinical officers o mai provide services. Ĩla teethĩiwe tĩna maandamano myaka ĩsu ĩkw'ĩ ĩtina, nĩtwokie tavika vandũ atwasisya ũkw'ai, tĩ provide ya ĩla tũmĩtaa essential services. Ũkesethĩa ve mũndũ ooka e mũwau, ũtatonya kweteela mpaka mũthenya ũngĩ, na thayũ wake ũyĩntha wĩvo. Kana ve mũndũ ũtonya ũkoketha ĩndĩ ũwau ũsu ũilyĩ, ndakavika kwĩntha ndarifaiwa kuma vaa ende either kaunti ĩla next ta Makueni, kana Nairobi, kana Kenyatta. Nũtonya kwĩntha aũmĩanga mũno, na ũisethĩa kũũmĩa kũla waũmĩa kwĩ reverse-ĩka, kana nũtonya kwasya thayũ. Nũtokie twekala nthĩ na gavana. Na ithyĩ tamwĩa yu wendi witũ mũno ta athũkũmi nĩ kwĩntha tithũkũma mwananchi. Atawata tea silikalĩ, nũndũ wa kwĩtha ve saa ingĩ matonya ve challenge ta kĩkĩ. Na ve challenge ta kĩkĩ, titonya kwĩtha titonya kũendeea na kũ provide services, o tũendee na kũũmĩa. Lakini kenda twĩthĩe twa balance, ĩla tũmĩtaa Article 41, vala twĩ na ũthasyo wa kwĩtha tũtonya kwĩtha tĩna maandamano, kana kwĩtha tũtonya picket, kana kwĩtha tũtonya kwĩtha tũtonya kũ present our petition kwa institution different sya kĩsilikalĩ. Na mwangalĩ ũngĩ, ve ĩla tũmĩtaa Article 43, vala article ĩsu yasya kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo, kana nĩ ena right ya ũkwata ũiiti ũla the of highest level of the standard within maybe that facility kana in that kind of given situation. Na yu twi balance this article, nĩvo twokie twekala nthĩ ya silikalĩ ya Masakũ, ĩla tũmĩtaa the County Public Service Board, ĩtongoew'e mwangalĩ ũngĩ wa executive, ũtongoew'e nĩ ũla tũmwĩtaa the county secretary, kana mũũngamĩi wa athũkũmi nthĩnĩ wa Masakũ, na department ya health, na tũkwatĩanĩe na Her Excellency of the governor. Twoka tasya, ĩvinda ĩla kwenda tĩna differences itonya ũvika vandũ, nĩtũkwenda mũkomo, ti kaumalaa ithyonthe. Lakini tũkoka tũkenda ti strategically, tũkatia andũ amwe maitũ mai provide ila tũsyĩtaa medical, as in medical emergencies, ila tũmĩtaa minimum safety provision services. Nĩ kenda wĩsĩthe, ikenda ve mama kana ve mwaitũ woka e mũito na enda ũtetheka. Vandũ va kwasya thayũ wa mwaitũ na mwana, maandamanonĩ. Nũndũ ti maandamanonĩ kana ti strike. Strike. At least ve amwe maitũ mevo, nĩ kenda mamũvokee. Na kenda enda kwĩka operation, ndekwa operation ya mĩtũkĩ, na wĩsĩthe tatethya mathayũ asu. Kwoou, kĩndũ kĩla ndonya kwasya, ĩtĩthĩtwe na what we call maybe good working relation na government ya Masakũ, in one way or the other. Na ekyo kĩtumi ũkwona tivikĩĩa kwĩntha ĩtonya kwasya, ĩla onela ti strike, ĩtonya ũtia amwe maitũ maendee na kũ provide services. Na nĩenda ũkũlya even the executive na the county assembly, despite the differences ila me nasyo, kenda ithe athũkũmi tũtonya kwĩntha, tũtonya kwona mwene nthĩ ndaĩle kũũmĩa, nĩ kenda asye thayũ wake. Mo ta wanasiasa ĩ, na Masakũ ĩtũ nĩ mwene nthĩ. Mo nĩ kyaũ kĩtuma matekala nthĩ? Ũkesĩthĩa nĩ ma sort their differences, kenda ve differences syĩvo, kana kenda ve challenges sya bureaucratic, matonya kwĩntha, matonya kũsi address. Nũndũ yĩ maanisha ũmũnthĩ yu, county assembly na executive no ta me strike for the last 3 months. Na ikenda budget yanenganiwe, as in process ĩsu yaendie yavika county assembly mwei wa kana. Na kũkovika ũmũnthĩ yasyo vĩtũkĩthĩsye myei ĩtatũ. Iyo maanisha no tondũ ũmwe na, no ta maĩle kwasya ona itũ tĩkalo strike. Nũndũ they are hurting the same common mwananchi na the same employees. So if we can be able to sit down and reason with the executive, let the executive also sit down na mai reason na chao, na county assembly for the common interest ya common mwananchi. Okay. Yu nũndũ you're not only in county government, we are national, nũndũ watwĩa wĩ Kenya yonthe. Apart from mĩsala ĩ, na nĩngĩ ona twĩa wĩsaa ĩthĩla, ona athũkũmi aa nene nĩmeta no ma national level, yes, ona mo no makomete. Eka kwĩthĩwa mbaĩ na thĩna wa budget, nĩ kyaũ kĩngĩ kĩtumaa ĩ athũkũmi ngalĩkonĩ ya ũiiti matonya kwasya kĩĩ nĩkyo kĩo kitũ? Maybe ũtũnenge ta atatũ, itumi itatũ, nĩ kenda tĩnĩe kĩlungu. Mwangalĩ ũngĩ nasya no nũngamĩe at the national level ya Kenya Union of Clinical Officers. Na ĩtwĩthe tũitembea makaunti o tofauti, na strike itũ tamenenganĩte, strike ĩno ti, ona ti kwanza ti vaa Masaku, nĩ strike twamenenganĩte na kĩalonĩ kya kana kĩlungunĩ kya national level. Nũndũ wa kwĩthwa ve maũndũ mana makonetye the county government ya Masaku, but mamĩkonelye through ĩla tũmĩtaa Council of Governors. Nĩtwĩsĩ county syonthe sya Kenya nĩ 47, but menthaa mena ĩla association yoo, kana no ta tũmamĩte union, ĩla kenda nĩ syĩndũ ikonetye athũkũmi across the country, nĩmatonya ũka maka address issues isu kwĩsĩla the Council of Governors. Na mwangalĩ ũyũ ũngĩ, nũndũ nĩtwĩsĩ health, kana Department of Health, it was not fully devolved. Kana ũiiti, upande wa ũiiti w'onthe, services syasyo iyaetwe nthĩnĩ wa county. Imwe syatiwa the national level. Kwoou twĩona athũkũmi angĩ maitũ ma health me nthĩnĩ wa national level. Kwoou kĩtumi kĩla kĩtumĩte tũyenda mũno strike ĩvindanĩ yĩĩ nĩ syĩndũ ikonetye county na bado ikonetye national government. Nĩkyo kĩtumi strike at the national level. Katĩ wa syĩndũnĩ isu, ve ũneenany'a twĩthĩtwe twĩ naw'o na Council of Governors na national government, nĩla tũmĩtaa collective bargaining agreement, kana nĩ wĩtĩkĩlano wa ĩndĩ tũnanentha tithũkũmana na silikalĩ ithe ta athũkũmi, na more especially ya CBA, ta clinical officers. Nĩtwokie twamĩsaini mweinĩ wa kelĩ, lakini ve counties imwe itasainĩte. Kĩndũ kĩmwe ngwenda ũtũngĩa mũvea ngavana wa Masakũ, mwe masainĩie CBA ĩsu. Na county itasainĩte, itumĩte tũtentha na kĩndũ kĩla tũkĩtaa code. Nũndũ ve kĩndũ nthĩnĩ wa agreement ĩsu twetĩkĩlanile twongelangwe mĩsala yitũ. Na mĩsala ĩyongelwa, ve ĩndĩ ĩla tũmĩtaa code. Nũndũ nthĩnĩ wa payslip, kĩla item ya that salary yĩnthaa ĩnengetwe specific coding. Nĩ kenda syĩthĩa ila syeekĩwa nthĩnĩ wa system ya kũĩva, vainentha vena itilafu. Kwoou county ii imwe itasainĩte, nĩsyo itumĩte process ĩno ĩendelee ya kũprocessiwa code ĩsu. Okay. Nĩ kenda ĩtonya kũĩvwa. Kwoou kĩtumi tĩ strike. Lakini vaa Masakũ, twenda ũtũngĩa ngavana mũvea nũndũ wa kwĩthwa mo Masakũ ĩmasainie the CBA. Mo meteelete ĩ, code ĩsu yenda yĩvo, tĩkale nthĩ, twone mĩvĩla ĩndĩ kwĩntha yĩvo. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩvo kya athũkũmi aa maitũ, ala amwe maitũ maandĩkiwe kuma ĩvindanĩ ya COVID. Nĩwĩsĩ ĩla ĩvinda ya COVID yookie, the health system in the country ti that is so well, kind of, well staffed. Kwa ĩvindanĩ yĩĩ vookie vaandĩkwa andũ ma ĩla tũmĩtaa dharura kana emergency, kenda wĩsĩthe matonya ũtũ support. Nũndũ nĩwĩsĩ ĩla COVID yookie, vai mũndũ weesĩ kĩndũ kyu ndĩkĩilye, na athũkũmi aingĩ nĩtwawaa na wĩsĩthe titonya kwĩtha tonya kũ provide services. Cuba, Cuba. Yes. Na nginya ona taitona angĩ atetheesya angĩ kuma country ya Cuba. Kwoou ve athũkũmi angĩ maandĩkiwe na contract ĩvindanĩ yuyu. Okay. Lakini ve mawĩtĩkĩlano ala tetĩkĩlani na Council of Governors, ĩla nĩyo union ya counties, na mwangalĩ ũyũ ũngĩ the Ministry of Health. Nĩ kenda andũ asu mamina kũandĩkwa, wĩsĩe matonya kũtransitioniwa, kana wĩthĩe manengwa mavalũa ala ma permanent and pensionable. Na andũ aa athũkũmi aa maitũ nĩ across the country nĩ 8,000. Na methĩĩtwe maĩvwa nĩ national government. Lakini the national, mĩneenele ya national government na county government vaintha ve itilafu. Yu ĩla maoka manengwa mavalũa ma permanent, maintha mainengwa at the county level. Lakini budget yoo methĩĩtwe mayĩĩvwa at the national level. Kwoou no nginya mbesa ila maintha maĩvwa at national level itransitioniwe, kana syĩtwe nthĩnĩ wa syĩkalonĩ sya kyaũ, sya counties. Nĩ kenda individual counties mamanenga mavalũa ala ma permanent, wĩsĩthĩa at least matonya kwĩtha matonya kũendeea na kũmaĩva na kũendeea mbee. Okay. Na ivu vena challenge. Nũndũ wa kwĩthwa budget ĩla yavĩtũkĩthiw'e, the Council of Governors, they are not able to sit down metĩkĩlane mbesa isu mayaana ata. Kenda nĩ Masakũ mamanye mekwata kĩwango kĩana ũndũ ũna. Kenda nĩ Lamu mamanye mekwata kĩndũ kĩana ũndũ ũna. Nakyo kĩtumi also at that level, tũnaendie twa petition the National Assembly na Senate. Kwoou petition ĩyo twĩka vaa nthĩnĩ wa County Assembly. Ti kĩndũ kĩeni kwitũ. Ĩtwĩkĩte even at the national level. Actually, kyumwa kĩthelu tũnaĩ na maandamano. Tauma Ministry of Health, taenda Council of Governors, na taenda ũminia County Assembly, taenda ũminia National Assembly. Nũndũ wa kwĩthwa tenda matonya kwĩka ata andũ aa maitũ matonye kwĩtha kũnengwa mavalũa asu. Kwoou itumi isu nĩsyo itumĩte kwĩtha tĩka ata, tĩtha tĩ maandamanonĩ, kana tĩtha tĩ strike at the national level. Na Nchesa nĩwĩsĩ kũya Mathari, nĩ ĩkundi yĩu ya KNAN, measya nĩmeũmatetheesya kũandamana nũndũ wa kwĩthĩwa since 2019, 100 nurses methũkũmana na contract, na no mekalanga ikĩkata, ikarenewiwa, na mainesa kwĩvwa ĩla ĩtawa kyaũ, permanent and pensionable. Permanent and pensionable, yeah. Yes, mainesamba kwĩvwa. Actually, ĩla wĩ atineena tĩyasya atĩ national strike, clinical officers nurses twambĩĩe matukũ 20 ma mwei mũthelu. Na nurses mamo manambĩĩsye kyumwa kĩthelu. Nũndũ wa itumi, waĩw'a ata ĩvw'anene. Na ĩla tũneenea kana kĩĩ kyaumĩla also Mathari. Mathari nĩ sivitalĩ ya international government. Kũu isu yĩ under Ministry of Health. Na ĩtwonete silikalĩ saa ingĩ ĩyũka ũkethĩa yenda kũandĩka athũkũmi na nzĩa ĩla yĩ laisangĩ. Matomanya the implication ya nzĩa ĩsu, shortcut ĩsu meũtũmĩa ya contract nĩ kũ affect kana nĩ kũ interrupt the continuity of the services. Kwoou nokyo kĩtumi kwona yu ma nurses maitũ ala me nthĩnĩ wa Mathari na athũkũmi ala angĩ ma health nthĩnĩ wa sivitalĩ ũsu masya mekũandamana. Nũndũ wa kwĩthĩwa mwĩao wasya kentha nĩ position mũndũ ũkũthũkũma mbee wa mwaka mũima, position ĩsu yaĩle kwĩtha yĩ under contractual basis. Nũndũ ĩmaanisha mũndũ ũũ nũmwenda a provide service for continuity. Kwoou kyu kĩtũkũlya silikalĩ o syonthe, ona include silikalĩ ya Makueni. Ngavana Mutula nĩwĩthĩtwe nake ndaandĩkana kwa ma contract. Atenda ũmwĩa yu ta kĩkalo kĩũngamonĩ kĩla kĩngĩ kya ta nĩ national chairperson, vice chairperson. Tenda kũkũlya Ngavana Mutula, nĩtwĩkwona ve mũisyo mũnene ũkĩte kwa department ya health nthĩnĩ wa Makueni. Nũndũ wa kwĩthĩwa aleketie masivitalĩ makandĩkana kwa these punitive contracts. Na punitive contracts ithi, it's not sustainable. Nũndũ ĩkĩla wandĩka andũ asu kwa ĩvinda ya andũ ũna, no nginya ũmaĩve ĩla tũmĩtaa gratuity. Na no ĩsu no maĩva mũsala ũngĩ. Na andũ asu, ĩla mooka mathũkũma after myaka 2, myaka 3, myaka 5, ve experience ĩla mentha menayo. Na tasi ve county ĩngĩ kana ve institution ĩngĩ ya advertise wĩa. Ĩsu mũndũ nũkũtia wĩa aende kũndũ kũngĩ. Of course. Na yĩmaanisha common mwananchi services ila kũprovide with all that experience nĩsyaw'a. Kwoou no ngwenda ũkũlya nake Ngavana Mutula wa Makueni. Kindly, Your Excellency. Neena na Public Service Board ya Makueni. Nĩ kenda wĩsethĩa mwandĩkano wa contract Makueni wendee nĩwavikĩa kwĩthwa yĩũngamw'a. Na andũ nĩmavikĩa kwĩthwa matonya kũandĩkwa in permanent and pensionable term, kĩndũ kĩla kĩtonya ũtuma ũiiti ũtenda wĩna a lot of interruptions. Wow. Na ĩndĩ yu timinũkĩlĩlya, ti ũseo ĩndĩ ũkaweta kana ũkatũngĩlĩĩla andũ ala manengetwe mwanya ũsu wa kũkalaata budget. Nũndũ wa i delay nĩsingĩvie na syaete mathĩna maingĩ. Yu naye vaye ma address, wenda meke ata, nũndũ nĩsuma vaa nũmethĩla county assembly probably, vau athũkũmi meteelete kwasya solidarity forever. Yeah. Nenda kũneena specifically to the executive ya Masakũ na county assembly ya Masakũ, that is the legislative arm. Nĩtwĩsĩ process ya kũvĩtũkĩthya budget is a bit complicated and it's also a bit a long process. But nĩkwatithĩ ta athũkũmi, ĩtĩthĩtwe tũmũmĩĩsye ĩvinda yĩasa. Nũndũ wa kwĩthĩwa ĩtwonie o delay syeekiwa kwa ĩla tũmĩtaa supplementary budget, nũndũ yatũ affectie wesĩthya tinakwata mĩsala na loans sitũ sinavikĩa kwĩtha iĩvwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Na ũkesethĩa common mwananchi ndanavikĩa kwĩtha ndakwata ũiiti ũla waĩlĩte. Ijapokuwa governor na andũ make no motata, ũkesethĩa tina mĩsala yuyu, ta Masakũ ti, mĩsala yonthe nĩ ndĩve, apart from mĩsala ya mwei wa 7. But na mũisyo tĩwene vaa mbee. Nũndũ kwĩthĩwa yu kenda mwei wa 7 ti nesa kũĩvwa na budget inesa ũvĩtũkĩthw'a. Ĩtonya kwĩkalanga ona nginya mwei wa 9 tĩtaĩvwa. Na ĩsu yĩmaanisha, ti ĩntha tũtonya kũsyoka nthĩnĩ wa masivitalĩnĩ, ti ĩntha tũtonya kũsyoka nthĩnĩ wa department tofauti sya finance, sya agriculture, na kwĩntha tũtonya kwĩntha tithũkũma mwene nthĩ. Kwoou kĩndũ kĩla ngwenda ũkũlya County Assembly ya Masakũ, can you sit down, mũsisye syĩndũ isu syonthe ila sya presentiwe nĩ the executive? Kenda ve vandũ vena challenge, executive is just across the road. Andĩ mũke mwĩkale nthĩ mwĩtane, nĩ kana mũvike kwĩntha mũitonya kũneenany'a, nĩ kana mwananchi avike kwĩntha atonya ũtetheka. Nũndũ wa kwĩthĩwa this grandstanding and kenda nĩ political differences kana any bureaucratic challenges nĩsyũkũmĩsya mwene nthĩ, nĩsyũkũmĩsya mũthũkũmi. Nakyo kĩtumi nauma vava nĩendete kũjoin the rest of the team ya leaders na athũkũmi ma Masakũ. Nĩ kenda tũvikĩte twenda kwĩntha twenda kũpresent our petition kwa County Assembly. Kwoou, Madam Speaker, Your Excellency, we are requesting you, as we come there, kindly prepare nĩ kenda ũvikie kwĩthwa ũtonya ũtũsũngĩa ĩ, nĩ kĩtumi kĩkũ kĩtumĩte mwĩ delay kũvĩtũkĩthya budget ya Masakũ, nũndũ mwananchi na mũthũkũmi nũkũũmĩa mũno. Na tenda kwasya, mpaka ĩvinda ĩla mwĩsĩ ũvĩtũkĩthya budget isu, ithyĩ ta athũkũmi ma Masakũ, vaikũsyokany'a ĩtina. Ithyĩ tũkenda tũkambĩte vau, kenda no chai breakfast tũkanusaa vuvu. Kenda nĩ lunch, tũkaĩsaa vuvu. Kenda nĩ supper, tũkaĩsaa vuvu. Na ĩndĩ, twona ũkw'o building siendee vuvu. Kenda no kũkoma, no tũko tũkakoma va, tũkakoma vuvu, nũndũ tĩna transport ya ũsyoka mĩsyĩnĩ. Na tĩna mbesa, even ona syo thooa, kwĩntha tũtonya support our family, na nĩtwĩ sukulu nĩsyũvingũa soon. So, can you look at that challenge and you act responsible as leaders? Thank you. Wow. Mũndũ Boniface, mĩtambo nĩwaneena na County Assembly na waneena na mũvea wa executive, na nengĩ ũu waneena nye ndiongelenda kĩndũ. Teũtũngĩa mũvea mũno nũndũ wa kũka. Thank you. Endai mũkũne o kĩndũ kĩseo, kĩndũ kĩna mũuo, kĩndũ kya andũ asomu. Yeah. Mũsyaĩĩsya mwendwa, naku nĩnaũtũngĩa mũvea, twĩ saa 3 syatilĩka ndatĩka 16. Mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa twethĩwa o naku, twambĩlĩĩlya vilingi, twalika twasisya mathangũ, twasyoka kũya kamemenĩ, twoka ĩngĩ kũu TV-nĩ, wĩ o naitũ, mũvea wĩ mwanya. Nyie nĩtawa Caroline Mwini wa Mũteti, na twĩthĩana ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 kwa ũiiti wa nesa. Ĩno.